Jadi itu sebenarnya batuk adalah proses normal. Nah, kapan dikatakan tidak normal? Misalnya, bila batuk sudah mulai mengganggu aktivitas, akhirnya menyebabkan demam, menyebabkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Hermina, kembali lagi kita di program Hermina Podcast. Saya Dr. Widi, tentunya tidak sendiri. Hari ini saya akan ditemani dengan salah satu DPJP Rumah Sakit Hermina Makassar, yaitu Dr. Mariani Rashid SPP. Oke. Saya hello dulu dok dengan sahabat Halo Hermina. sahabat Hermina. Ya, dok, hari ini kita akan membahas tema yang sebenarnya sudah sangat simpel ya dok, tapi di luar sana pasti masih banyak yang bertanya-tanya dok, bertinggi-tinggi. Oke. Nah dok, sebelum kita ke tema kita nih dok, mungkin mau tanya-tanya dulu dok, aktivitas dokter sehari-hari untuk saat ini apa aja dok? Aktivitas saya adalah ya sebagai dokter spesialis paru di Hermina Makassar dan salah satu rumah sakit swasta juga, dan selebihnya adalah paling mengisi edukasi saja sih di beberapa buletin. Dok, nah sekarang kan dok kita lagi masuk di musim pancaroba ya dok, dimana cuacanya nggak menentu dok, tapi lebih sering hujan. Betul. Akhirnya banyak orang yang tiba-tiba batuk, flu seperti itu dok. Hari ini kita akan mengupas tuntas mengenai apa itu sebenarnya batuk, kemudian jenis-jenis batuk itu sendiri dok, dan bagaimana sebenarnya kita harus menyikapi batuk ini dan tata laksananya sendiri dok. Ya. Mungkin dokter bisa diberitahu sahabat Hermina dong Oke. mengenai batuk itu sendiri. Oke. Jadi sebelum kita bahas sampai ke tata laksana, jadi kita harus tahu dulu nih batuk itu apa gitu ya. Hampir semua orang ketika ada proses batuk semuanya langsung ketakutan ya. Apalagi di 3 tahun terakhir kita menghadapi pandemi ya. Nah, batuk sebenarnya adalah refleks normal harusnya. Refleks normal di mana rongga dada kita itu mengeluarkan udara secara paksa oleh karena adanya benda asing yang masuk ke saluran nafas kita ya. Jadi itu sebenarnya batuk adalah proses normal. Nah, kapan dikatakan tidak normal? Misalnya bila batuk sudah mulai mengganggu aktivitas, akhirnya menyebabkan demam, menyebabkan sesak, kemudian mengeluarkan dahak yang warna kuning sampai kehijauan, atau misalnya ada batuk darah, atau biasanya pada anak-anak batuk sendiri akhirnya membuat anak itu kesulitan makan seperti itu. Iya dok. Jadi tadi dokter bilang sebenarnya ada yang fisiologis juga ya dok. Jadi kalau kita kesedak atau keselak ya dok, Ya. itu proses berarti yang Betul. yang normal. Betul. mengeluarkan. Nah, dalam sebuah penelitian tuh ada dalam sebuah jurnal, jadi pernah dilakukan penelitian terhadap anak yang kurang lebih 10 tahun di mana anak tersebut sehat. Jadi dievaluasi aktivitasnya selama 24 jam. Ternyata anak itu bisa frekuensinya bisa 10 kali batuk dalam sehari. Nah, itu tanda bahwa sebenarnya normal sih, tidak ada masalah. Batuk itu memang proses fisiologis. Nah, kalau misalnya terjadi infeksi akhirnya pada seseorang, akan membuat frekuensi batuk menjadi 8 kali meningkat daripada frekuensi yang seharusnya. Seperti itu. Oke dok. Nah, teman-teman sahabat-sahabat Hermina nih dok, biasanya hanya tahu ada 2 jenis batuk nih dok, batuk kering dan juga batuk berdahak. Nah, sebenarnya adakah yang lebih berbahaya dok di antara kedua itu, atau apa perbedaannya sebenarnya? Oke, sebenarnya sih kalau pembagian batuk sendiri itu ada 2 ya. Jadi pertama dari durasinya dulu. Nah, durasi itu berarti kita melihat ke waktu. Nah, waktu itu bisa terbagi atas 3, yaitu adalah batuk akut, biasanya ini durasinya 0 sampai 2 minggu ya. Kemudian yang kedua adalah 2 sampai 4 minggu adalah batuk subakut namanya. Yang ketiga adalah batuk kronik. Nah, batuk kronik ini bisa, ada yang mengatakan bisa lebih dari 1 bulan, atau ada yang mengatakan lebih dari 2 bulan masuk dalam kategori batuk kronik. Nah, itu dari segi waktu ya. Tapi kalau dari segi klinis seperti tadi yang Dokter Widi bilang adalah ada yang batuk berdahak, ada yang batuk tidak berdahak. Nah, ini juga kalau pasien bisa mengeluarkan informasi itu ke kita bahwa pasien ini batuk berdahak atau tidak. Nah, nanti kita akan melakukan tanya jawab lebih lengkap lagi, kira-kira misalnya batuk berdahak ya.
batuk berdahak misalnya udah berapa lama, kemudian kita tanyakan dahaknya warna apa. Nah, ini kadang-kadang nih banyak nih sahabat Hermina, pasien itu malu atau takut ketika harus mengutarakan secara jujur bahwa ini batuknya ada bercak darah seperti itu. Ini makanya perlu dilakukan anamnesis secara dekat sama pasien biar pasien mampu mengeluarkan itu dengan tidak menutup-nutupi ya. Nah, itu juga akhirnya kita bisa membuka nih, kira-kira membuka diferensial diagnosis atau apa saja yang mungkin menyebabkan batuk tersebut. Kemudian kalau batuk kering, nah batuk kering ini juga biasanya onsetnya kita harus tanya. Misalnya, paling sering kapan sih batuk kering itu? Misalnya pagi saja kah? Kemudian atau malam saja kah? Nah, batuk kering identik itu dengan biasanya alergi nih biasanya ya. Gitu. Jadi berarti kalau yang kering itu identiknya dengan alergi. Kebanyakan. Bisa jadi.